hay conejos. ¡Hay conejos! ¡Qué guay! Y también hemos traído zanahoria y todo. Primero vamos a encontrar el lugar donde nos podremos sentar y todo. Y veremos... Los conejos. Sí, los conejos. También hemos comprado comida Para comer en el bosque haciendo un picnic. eso. ¿Tenemos manta? Sí, ¿En serio? sí. Ah. Bueno, también tenemos... vamos también a investigar con muchas montañas. Y por aquí cerca hay montañas de sal. No me digas. Sí. ¿Qué es eso, chicas? ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? No toquéis. Eso es porque hay algo ahí dentro. Seguidores. ¿Qué es eso? No sé. ¡Papá! ¿Qué es eso? Eso es para los animales. Seguro que eso es agua para que beban. Sí. ¡Ay! ¿Qué son? Es una jaulita para que entren a comer y beber. ¡Qué guay! Cuéntale a los seguidores que has encontrado. ¿Qué has encontrado? No sé. ¿Qué es esto? El suelo está un poco extraño. Ya, ahí estaba súper bonito. Hay como capas. Porque es que ahí estaba súper bonito, era súper guay. Pero aquí... ¿Qué está pasando? Vamos ahí. Parece que hay una zona, un campo gigante. ¡Uy! Mamá, ¿y si no era el campo que no había nada? Sí. Que estaba lleno de caquillas de conejos. Sí. Y que no había nada. Cuidado, cuidado. Aquí hay una ¡Qué casa. susto! Gracias. ¡Qué susto! Casi la piso. Es una cacaza. Pero ese... Vamos a ver. Mira, hay un césped ahí súper lindo. ¡Seguidores, esperadme! Aquí antes, aquí Ya cuando no yo fui, quiero estar. había aquí 1000 caquillas de conejos. Caquillas. Digo caquillas porque son tan... Suena mejor. Ahora aquí, sí. Ahora aquí hay que tener mucha visión porque con las hojas ahora ya no se ve nada. ¡Seguidores! ¿Qué? Dios mío. ¿Qué es eso? ¡Una fuente! ¿Una fuente? Sí, mirad. ¿Para los conejos también? Sí. Sí. Qué guay. Después... Estos bosques están muy preparados, ¿eh? Sí, después vamos a investigar un poquito más y vamos a comer y después vamos a traer aquí zanahorias para darle y la ponemos ahí en ese huequillo que hay ahí y ahí después mañana haremos la segunda parte y veremos si se la han comido. Vale. Seguidores, me ha pasado algo terrible. He pisado una caca. Bueno, eso ha sido descarable. Desagradable. Eso. No puedo. Entonces, este momento está dedicado para la gente que tiene perros. Y, por favor, que recojan la caca que hacen los perros porque casi me destrozan mi día. Sueña. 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 ¡Ah! Seguidores, que no sabía que estáis aquí. Bueno, vamos a darle a comer Qué uña más linda, a vamos. los conejos. Bueno, lo vamos a dejar en la fuente. Ya, chicos, ya he puesto la primera zanahoria. Y yo Ahora voy- vamos a yo poner no la tuya. Voy a poner ahí, no, voy a poner en otro Bueno, a lo mejor sitio porque pongo hay otra. una. Vale, vamos. Voy a Porque poner esta es otra. muy grande. Por eso. Vamos.
Los perfectos ahí. Está perfecta. A ver si esta mañana. Seguidores, hemos pensado que por aquí pueden haber un poquitín de conejos. Vamos, ven. Vamos a investigar a ver si hay muchos conejos o no hay tantos. Vamos a ver. Hemos querido ponerlo ahí. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Pues nada. Si tienes miedo, Los ratones van a tener miedo. no. Mirad, casi le hemos tocado. Es venenosa y todo. Déjate. Y allí estaba la zanahoria. Mira, por la zanahoria. Menos mal que la he tirado, porque si no la pues... ¿Le da mamá? Madre mía, qué sustazo. ¿Qué te digo? Mira esto. Adri, ¿qué hace? Espera que no me piquen los mosquitos. Seguidores, mi padre se lo está tomando muy en serio. Y otro. Bien, gracias, cariño. Nada. Así, ¿no? Y Seguidores, mañana vamos a ver si ese se queda ahí o no. ¿Tú qué? Ahora sí, Ahora sí que. ahora estamos muy cerca a sacarlo. Cuidado. seguidores. Ah, vale. He visto otra. No, Mamá ha visto no, una y yo he visto otra. Madre mía. Vale, sí, ya me acabo de recordar. Bajo ahí. ¿A dónde? Por eso, mete el papel, sácalo de ahí. Ya está. Lo conseguimos. Sí, está muerto. Resumen de lo que hemos hecho hoy, lo que nos ha pasado. Nos han picado un mogollón de mosquitos. He pisado una caca. He visto una araña venenosa que nunca he visto. Y también he entrado un bicho enorme en el coche que ni siquiera sabía lo que era. Entonces he aprendido que no soy gente de campo. Soy gente de ciudad. Y el próximo, y el próximo vídeo va a ser en un parque holandés. En un parque holandés. ¿Dónde? En un parque holandés. ¿Por qué holandés? Porque- En un parque infantil. Ah. No sabía. El vídeo y mañana vamos a volver aquí para ver si algún conejito ha picado alguna zanahoria. Si os ha gustado, dadle like, suscribiros y nos vemos en el próximo vídeo.